tatalukas. Mabalin ka dito Anya may may umu... ugatangan, Gudo? Si kamagaya, Mime. Wan, siyak pala ang tinagbanta iti tersenga ni tatang, tada na panan na. Ay, nawawa. Anya kami ti utangam, Gudo? Sa anak nga umutang, Mime. Bayadak ti gatangag. 2 sardinas, kun may 1 kilo ang mantika. Kun... Anya pa, eh? Tay man cellphone number mo. Ha? No, okay lang kan ka, Mime. Okay. Awan mat siguro ti agungat, anya, Gudo? Ay, nawaw. Apay akasta ti isem mo, Gina. Ha? Anya nga tinagsaritaan nyo kani Gudo itay, Mime. Anya? Kursonada nakakanukat. Ay, sardangan nakman si ka, Gina. Amom Mime, 30 mong. Di kan agpakipot no di mo kayat ti mabaakan. Sayang mo ti pintas mo. Aklunam kit din ni Gudo. Saan abali ta agpadpada kayo mo't a single. Kasano ko mga aklona, kat saan pa'y matanagdaton kanya? Isuntumot lang ti papanan na. Apay-pay lang apabayagan nyo. Ay, diyak man amukan ka, Gina. Advance la unay mati pa nagpampanunot mo. Kanyat ikunam, Gudo. Agdaton ka, kani Mime? Uy, nanang. Ay, nawaw. Lukas ta ti arabida, makaasawa ka tumat siguro na nakaw. Ay, nanang. Panagkunayo, kursonada na nga ni Mime. Apay kumaasaan. Nagwapo ka nagagat kamay. Ay, nakusta ka rod. I-text ko ni Mime. Ibagak amatuloy ti date may inton malag. Sige, siya kung ti makaamo iti pulo kan sapatos mo, anak. Iplantsa, tapno presentable ka mo ta iti date yo kan ni Meme. Ay, nawaw. Ay, agyaman alaunay, nanang. Tay sabong-sabungan apulaw, ti iplantsayo, Laki tiyam ko na jay kay. Ay, asino tinag-text kin kami, May? Ni Gudo, Anya ti kunana? matuloy ka no ti date mi inton malam. Ay nawaw, chance mo daytan, May. Saan abali tagwapo kan nagagatmat ni Gudo? Saan kan tong agbisin no iso ti maasawam? Ngata? Kas makita mo't May, nalawa ti gardin na. Asino ti ko nam akadit mo, Mimi, anak ko. Ni Gudo, tatang. Ay, nawaw. No, kasta. At dagaya man ti relasyon nyo kini ko daw. Ni tatang mat. Ag-date kami pa'y laang. Saan ko pa'y mat nga inaklon dya tao? Ay, kaaklo naman Aguray pa'y mat tatang. Isuntungan lang ti pagturungan na. Apay pa lang ang pabayagan nyo. Agpadpada kayo ka ni Gina ti ibagbaga tatang. Kastamat lang ti ibagbaga na kanya. Hay, kamaudyanan na. Makasawa matlantol ka kay ng anak ko. Ay, saan pa'y matasigurado, Ay, tatang? na. Kasano, no, saan gayam anigudo tinaitudi nga para kanya? No saan anigo do tinaituding aparaking ka? Ay, ipilit tayo anak ko. Di ka matagsasaw, Gudo. Okay ka kadilaan? Mime. Ang mga numabisin kan. Kaya kunti agawid, Mime. Agawid takitin. Ay, nawa. Ay. Kunak man no ag-date ta ita, Gudo. Kasangsangpet talaan nga kayat mo kit din ti agawin. Pasensya ka, Mime. Saan talat ako man nga imimay no agawid tamatla dagos. Di ta ka man lang. Sa dino iti papanam, Mime. Urain na ka. Asino iti kadwak nga agawid may batinak. Ay, makaambo ka ditan, Gudo. Pinanawan na mo tayo. Ay,
nawaw. Nagawid ka matadagos, gudo anak ko. Kumusta ngay tidityo ka ni Mimay? Nagawid kami adagos Tama bainak namin kan kuana nanang. Ay, nawaw. Kano pinanawan naktubay. Isuasan kami nagkuyog nagawid. Ay, na, gudo aya. Imbagak lang agawid kami. Kasta ko na yung matentiungot na. Ay, sus. Adayamat ngamin kasta makidait. Awanan Amangan nun na dismayamat tanimimigan ka. Isurunak ngamin ananang. Amuyo may girlfriend since birth da tao. Awan experience ko no may papan iti panagaram. Practice pa ila ko madayjay kunay. Kastoy matan tinapasama. Ay, awan mo, gudo. Talaga saan kan ama kaasawa no kasta kalaan. Nag-aawid ka ba adagos, Mimi, anak ko? Di yun sa lodsudan no apay tatang. Ay, nawaw. Ni Gudungay, saan nakakaintulog? Ada ka di makita yung agudo tatang. Napuro mo ti ulom, anak ko. Ano, napasama kaya? Ay, makapasuran day dyan agudo tatang. Kasla ang tripla ang mat. Agasam man day ta, takasangsangpat mila ang sentro ngam kayat ng tiagawid. Gagangay na, anak ko. Ang mga lumabain laan king ka. Di baga nakit di tatang, pag tripan na, sayang lang ti oras ko kenkwana. Sabi siguro, anak ko. 30 matan ni ko daw. Imposible ang pagtripan na kapailaan. Sabay sa, nadakamat ng kanyak, akayat nakangaikalay sa anak ko. Di yun namnamaan nga at dakalay sa mapasamak tatang. Saan mo ito nga agsent titix ko kun ni Mimay nanang? Ay, nawaw. Amangan lo in black na kan, anak ko. Talaga nasakit tinakom na kanyak. Kasano ngayon? Amo ko no niya ti aramidam. Anya ngay nanang? Ay, wam ani Mimay. Kasano nga rugnay? Mapan kay ti ayanda Ikami ti sabong. Ha? Ay, Wayne. Peajak na panunot day ta. Mga alakan to iti sabong iti arubayan tayaw. Piliyam tay kamamayatan. Tapnusan ang madismayan ni Mimay. Ariglado nanang. Kasta ti aramida. Nay, si Kamat Gudaw. Sa dinong ay ti pangipanam kadagita asabong. Sapay inraman mo abinagkat dagiti pasaw. Para ka ni Mimi dagiti asabaw. Gina. Para ka ni Mimay? Wayne. Adda ngamin di mi nagkinawatan idi na minsahan. Iso padasa man ti mapan iti ayanda. Ay, wag man maray. Ay nawaw. Talaga adisidido kang agdaton iti gayem ko Ay, unmot Napudlo na iti marikrik na kapanagayat para iti gayem mo. Nukas tala ang akanayon. Sigurado nga aklunan na ka ni Mimay. Amok akursunada na kakat. Oh, pudnaw? Wan, saan na lang ngamin nga aklunan nga madlaw mat. Uray saan na nga ibaga, madlaw akursunada na kamat. Ay, nawaw. Mala, agpatuloy akon. Ang mga numataktak ka pa itilakad mo, Gudo. Ibatik lang ang dagiti paso iti paraangan da tatalukas. Ay, ikarga dito Dito'y sintro. Alita. Tapos makita adagos ni Mimi. Sigurado makita na daytan no rumar. Gawa akong ti pumanaw. Tamangan no makita na. Adamot na kapaso asabong iti paraangan tayo, tatang. Ay, nawaw. Ano asabong? Kurakit di ano da kayo tinangyawid. Ay, saan? Pangalagay kumamay. Wano,
Sa bali laang tinagideliveran da. Ay, huwag nagpaisaw. Asino nga tamo ti makinkuko ka na kita asawa. Ako na ka. Kung saan nga agbigtaw? Kasta na kita sabong ana imula iti paraangan da marinora. Anya? Ang mga impa-deliver ni Guno para kang kanak. Ay na. Nun ni Gudo tinaggapon da kita asabong. Isubliyo kan kwa na tatang. Sige, abot. Kita. Talo apasaw tinyag na. Kasla, I love you, may tikaya na asawan anak ko. Nagadunga amo mo day jay a tao. Kumusta nga tinapanam ko do anak ko? Nakapagsarita kayo ka de ni Mimay. Saan kami nagsarita, nanang? Ay nawaw. Kasano nga ro na itin mo dagiti sabong ken kwa na ngay. Imbatik latan iti parangan da. Anya? Sana balay, tasigurado ang makita na day dyan, nanang. Ay na, gudo aya. Saan akas ta ti agarem anak ko? Ano saan tayo paila nga? Ta-practice paila ako nada. Ay, practice ta ropam. Apay, adamat aya kasta. Magpaina nga road. Nakasang sangok ni Mimi. Jack amuno niya teramido. Kasla, Jack makakutay. No kasta, mabuteng ka iti babae. Sana ka mabutang. Ang mabaina nga road, nanang. Si kama mo ti mamintal black. Nagloko kan ko daw. Ay nawaw. Apay ka di ayan, nanang. Naksayan mo ti talo apaso ti mula kasabaw. Kinukunayo akisaya. Anya? Ti kunak, mangala kalaang iti sabong. Jak ba't imbaga nga graman pasukit itid mo? Ay, pasensya kayo na, nanang. Intun sumaranaw. Lawlawagin nyo ngamin at ipagayaw. Sapay dagiti nagpipintas ti binagkat mo, anak ko. Sana balay. Masukatan tulat ta ka dinanang. Tinapatag ita kit maayayok ni Mimay. Ay na, agtalimo daw aksen, anak ko. Ay, sana. Ay, mabilang tamang yang plagak iti sako. Tapno san amarugitan ti kawasyaw no matalimu daw kayaw. Ay, yak ambukin ka! Nasalaw kumat ni Gudo idi na minsan nga aldaw, Mimay. Adda binagkat na atalo apasaw. Itad na kanukin ka. Tiyawan ng bain agudo. Ne, apay. Kasla nasakit tinakamukin kwa na. Kasano? Kasla pagtertripan nakla ang Gina. Nag-text, nagado nga ibagbagana. Saan mo't amabain kanya? Ngam no kasangsangok ay nawaw. Kasla agner-nervyos mo't tinakanayon. Pudno nga'y ayatan na kanigudo. Ngam, Anya? mabain kanukin ka. Nangag ko nga rin ti saritaan da kanina na Nora, idi na minsan alimmabasak iti paraangan da. Ti ko na ni Gudo, kat kasta unay ti bain nakin ka. Kasla saan kanupay ang makakuti no kasangsango na ka. Kasano nga rod ngagkalay sa kami ngay no man nagbabain mo't? Awanan agpada kaminton amabaakan no kwa. Yes! Yes! Ay nawaw! Anyak mapaspasabang ganda ko daw. Hay! In-unblock ni Mimi ti number ko. Jesus, naisend mo ti atidog atiks ko kang kuwana, nanang. No kasta, effective ti sabong nga inted mo ken kuana. Ay, kunak tumong gaming kang kananang. Oh, No kasta nga raud, ipapatem ti agaram ken kuana anak ko. panagkunak ka napakawan na kon. Nasaya at mo't ano kasta. Katinton maminsan, di mon ulitan ti inaramid mo, tapnusan ang maupay ken ka. Wen, bumawi ak tukin kuwana, nanang.
Agyaman na ka, tay manugot ka nga, di tamanan mi may. Saan kan amabain kanyak ko do? Saanan? Sigurado ka? Ay nawaw, unak lang arudahin. Pasensya ka ni tinaramid ko itinapalabas sa bulan ha. Talaga mapainak namin kan kami may. Sige. Pakawanan ka ita. Ngam ikarim kanyak asan ang maulit day chay. Talaga saanan? Bumawi akan kami may. No kastang haron, aklunan kan. Ha? Duatan. Sigurado ka? Wan. Usto ni tatang. Isuntumat lang titurong na. Ay nawaw, agyaman na klaunay mimi. Ayatan ka unay-unay. Mabit lang ko doon. Di nakarakupan itinairot na. Saan ka Ay, makaangas? sorry ah. Pasensya ka mimi. Ay na, naragsakak lang amin. Itaman pa nga intulod na kanigo daw. Dito yung balay mimi, anak ka. Ay nawaw tatang. Rumbang laang Gaputa, adan relasyon mi kanigo do. Ada, nagpatak matay. Sana bali tanabayag mo tan nga agam ammo kami. Sa maysa, saan ka di ako nayo nga isuntumat lang ti pagturungan na. Lukas na ka lang. Pagsasaritaan tayo, di may papanitikal lang sa'yo, anak ko. Ni tatang mat, aguray pa'y mat Huwag ka rin. Huwag ko na lang. Enjoy kayo ba ya? Pagsaritaan tayong tok, di may papanitin ay tabanan. Nung nakasagana kayo na dua. Panagkunakat nasken agumatang kayo ni Tiburias nanang. Ay nawaw, an-ano mat go daw. Kaya agtarakan tayo Tapno damausar ito nagkalaysa kami ka ni Mimay. No kasta, inaklon na kan ni Memay. Uwan nanang, itaylaan. Sige, siya kung ti makaambo iti buryas. Agsapula kon kadag iti kaaruba. Sigurado nga da buryas da. Ay, mano a buryas na anak ka. Rabi nanang, inton bigat ton. Ay, huwag ka paisaw. Ay, nawaw. Ay, nawaw! Di ka agbabain, tapno di ka maunaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Jakon kaya ito, hindi makisugal kan ka. Jak, amo no, sasauran na. Uno talagang nagmalmal sakit sugal. Ay nawaw, anya sasauran nga ibagbagan may. Kasano kumasauran ka? Talagang agmamalas ka. Di mo kaya tanak, baka mo ka. Di isang ka na makasubot. Kasano nga rin no itultuloy ta? Kahit maama kami na korta. Awan tuman pagkaanggaw. Nagimot ka pa mo. Dinak-ikan itinaimas asidayon. Buy-buyaan kan tuman ngagsid-sida iti karne. Idinto asyak ke. Tuyo. Ay nawaw. Ay kadrumbang lang at akwartak mo tinggatang ko iti karne. Alangan makisida ka nakabudget la para kanyak. Isong rugno ustaw. Santan ngagsuga. Taamangan no maabak manain. Ay nawaw. Ay, pero di mo kaya atan Diyos ton. Oresan ka makasubot ka dagiti ado nga abak mo. Ay kumamo sa bali asugal Tabarang agsurtiyak mal. Ay nawaw. Anya kumape asugal ti mabalintangay nga ayaman. Apay dapay sa baling mo malaksid iti baraha. Oo, mga damok. Sige nga, baka damok. Ay, naguri ka. Anya nga tanong pagpustaan tanga armon ni Ingrid di tadaya. No asino ti sumbatan na kadata. Ay kat iso ti mga bak. Nini. Mayat Sa bali aklasin ti sugal. Manong ti bustata. Bumalita ka ni boss iti sagti 30 mil. Uray ta ado mo, ginaba tayo. Sigurado asaan lang at 30 mil ti mabingay tayo. Ngam, alain tanto langan, no dan nangabak ti pustaan. Sige, mayatak iti dayta.
Asino nga iti umon ang mapanagaram ka data? Agtos kwenta. Norumor ti tao. Siya. Ang no, tibangir na ti rumar. Ay kat sikat mo na. Sige nga raw. Ata, ito sulon. Oh. Uy! Ay nawaw! Makitam. Tao ti akin rabaw. Salbag. Awal lata. Agmalmala sa lata man. Kasalong ano, sumbatan na kalalangos. Ay, nervyoso ka launay. At dayamot kasta. Umuna pa ilang aldang arman. Sungbatan na kan. Oh. At damot pwede din nga awa. Anya ka di tigagaram, Manong. Nakapasyar ka mat. Kuading. Kaya't ko kumati umay agaram na mabalin. Ha? Ang mga noadan girlfriend mo, Manong. Ay! Awan! Amom ka di asikat kaunaan nga inaram ko. Ay, nawaw. Agpaiso ka di, Manong. Uwan, ading. Nakayawan ak iti kinapintas mo. Kaya rigan ti sampagita nga agadiwara ti bangluna. Ay, nawaw. Unay daytan, Manong. Nusong bata nak, saan kanto agbabaw iti sidong ko? Dungdunguan kanto itagnanayon? Kasano nga masigurado kung agpaiso dayta nga ibagbag ang Manong. Sung bata nak tapno may panagnag ko, ading ko. Ay, nawaw. Sige, bayang Manong. Tapanunutak ka na imbag. Apay kasalalim mi day ti Roma, nakakita ka niya ading ko. Ah? Ay, kunak nga minuti urayat ti sumungad itaya. Ay nawaw. Sino ay ati uraya maading ko? Ay, saanan ang napatag amaamuam no asino, Manong. Ay, anya ka di tigagaram, ta nakaumay ka. Kasla. Nagliga magayam arugyan. Rugyan ti anya ngay, Manong. Ti agarum ading ko. Agaram ka man? Kuma, apay, ada ka di sa bali nga agar aram king ka. Ay, adda, Manong. Ay nawaw. Sino nga ading ko? Ni Manong Walter. Sino nga tikikit mo kada kami adwa? Ay, kwa, Manong. Eh, jak payam mo. Ay nawaw. Sakti pilim ading ko. Malay, nung ni Walter tanong ta dyan. Manong agdigos. Ha? Saan ba't amadlaw aman Manong agdigos, Manong? Ay nawaw. Kaun, ata napudaw nga rumay. Anya nga iti ginagara ni Ruben Ije Balayo, Ingrid. Ay, nawaw. Imay mat nagar. Anya, inaram na ka. Uwan nga ron. Ay nawaw, saan ka ding agkatrabahuan da? Uwan nga ron. Mas dawak mat. Tanaggidan damat anagaram. Kunak pa'y mat makurusonada nak ni Ruben gaputa ka na yun nak nga isuman. Ay, adda ka di bagbagam? Ay, awan. Kunak, mapana kung taada pa'y aramida. Ay nawaw. Nagwapo ka mo iti day tapol nga mo, Walter. Ay kawin ha. Kasano nga mapasungbat ko ni Ingrid no sa anak ngagpagwapaw. Maaba ka kumalan iti postaan tanong kastalaang. Ay gagalibtak ka magamin Mala, panamang kan. Barang sungbatan nakitan ni Ingrid. Saan ang mabaling ang maaba ka iti postaan? Adun ti kwarta kay nabak na iti sugan. Ang panunod ak iti pamuspusan. Tapos mo siyak ti mga abak iti postaan, me. Paray, kumusta ti panagari mo? Sinong bata na kan? Ay nabaw, dandani naksungbatan ng dayay. Impaigam na kanya kung nagitiramay na. Anya? Ano kasta? Siya ang mga rutin ti mapan. Anya? Kasta ti itsura mamapan? Ay no, kastoy mo't at talaga ti panagbarbado. Ay awan mon. Ay sungbatan na kangarod no kasta mo itsuram. Para makita, no asino ti sungbatan na kadata.
Ada ka manan, Manong. Wala ding. Taaday pudnukin ka. Ha? Anya day ta, Manong. Sakbay na. Aday ba ka? Sapay kumataw manugot ka. Ay nawaw. Ibagamon a Manong no anya day ta. Saan ka di nakadlaw? No apay nagsabay kami kin ni Walter nagaram ka. Ha? Ay, apay ngagpaiso, Manong. Ay nawaw. Nagpustahan da ka. Kano manugot ka. Ikan ka itiba intime. Tapos nare, sakrisong batang. Ang sinatamala, no maalatan di kwarta. Ha? Uy, Kunak man laang nupod nung ay ayatan nak ni Walter. Saan naggayam? Sige, umanugot ang kiti bagbagam. ay nawaw. Kasi, iba ka kay ni Walter asinong batan na ko. No may agdamag, ibagam asaktis yung batang, ha? Ay nawaw, kasano kumasumbatan na ka, kat kumagatan kanyak. Madlaw ko kayat nakmatan. Siko nam, mapankay tayo na tatamagam. Ay talaga mapanak. Ala, darasem, mapangkang. Takalbasan na, mapantan agbalik. Aggagatilin lagi di dakulap ko. Masubot kon lagi ti ado akwartak nga inabak mo. An-anwan niyaw, tisag 330 mil. Pagpunan may tinugo sa boss. Kasta ngagpaiso, boss. Ala, inudag nga ikistay kinagiti suldo yaw. Tapno saan kayo Amerikata? Ano? Ano? Agyaman kami rin po sa talaga na simpot kayo kala kami. Kawan anyaman na. Basta nagagad kayo ka na yun. Nasimpot ang ba't ka na kayo? At tuyan ti 20 mil ngayong kariking ka, ading Ingrid. Kastay tulagan ta. Aksina tanak. Ay nawaw. Una Manong, kat agyaman nak iti daytoy Uy, ako na niya na. Maaram kumutay ni Margie agayam mo. Isog ti kurso na takay. Itata napadasa kong tinagaram. Saan ako na mabae nga agaram kong kwa na? Anya? Kurso nadam ni Margie? Ay nawaw. Naibagak pa imot kan kwa nang agar-aram ka kanya. Ay naman. Saan nga ro ital nga? Ay, ibabawin timbaga. Ibagam ang nagkamali ka. Ani Walter ti iararin ko. Uy, Sige. Isu ti ibagak no agdamag. Apay nga adda ka dito eh. flowers and chocolates for you, Margie. Ay nawaw. Apay da kita eh. Para kang ka? Namin, napayagan ako sunada ka. Yung mabain ang lahing agarang. Kuna ni Ingrid nga isu ti armam. Ay nako, nagkamali lahing. Ni Walter ti ararin ko. Kasta ka de? Kung naklakit din no ni Ingrid ti armam. Sikat ti kursunada. Sikat ay ayatag. Ada ka di mo palagayat mo kanya. Sige man langan. Saan kan aparigatan? Sungbatan kan. Ay lawaw! Talaga kang susurti. Apay ngay, kunak no ni Ingrid ti girlfriend mo. Hindi mo't Margie ti kanayon mo kakuyog. Sina ko ni Ingrid. Sa nga iso tayo ayatag. Nagpustahan talang man. Ni Margie, ti kaya na ayat ko itam. Ay nawaw. Kasla mo nagwapo ka launa yan. Kas ka mo lagrupa akarag. Wala, pare na. Pare ko. Sika ngay. Guwapo ang agpreso. Yung saan mo abagay. Naging kayo ta. Jack Maaklon as sikati sinungbatan ni Ingrid. Nawatam lang, di pa nakaabak mo. Saan nga itag na nanayo? Git sikat yung mga abak. Nana, adamot ton istor ni Ingrid. Ay, wan mo't baraok. Ay, ada nga min nasagap ko at chismis.
At di kwarta nga inggatang nakadag iti tagila ko na. Kat bingay na iti lalaki ang nagpipinus takin kwa na. Basta hijak maawatan di istorya. Ngam iniktan ka no jay lalaki iti paigtimel. Tapno isusa ti mga bak iti pusta. Kaslakasta. Kastaya. Ay, sige. Labsan kayo pa dito eh. Isumat lagayam ang biglalatan nga iso ti sinungbatan ni Ingrid. Sa orday di Ruben. Urayam may ti panang balas ko kan ka. Gaputa saan ka alimaban iti patas. Umayak man nagpasyar, Margie. Ha? Ay na, una yung tigwapo na. Kasla aklamayin indayon amat matmatan na. Margie? Apa akas lamay kulkulang kamutan? Ay na wow. Kuwa, Walter. Sino nga minti pasyaram aya? Sika ko maano mabalhin. Ay na wow. Kunak man no ni Ingrid ti ararmam. Tinsarden kong tinagaran. Tadadyak kayat nga ugali na. Sika ko mati kayat kung ay kasar. Anya? Kasar adagos? Uwen. No kayat mo, yawid kan ijayan may. Yam amo kakadagiti dadakkel ko. Tulagan tayo ti panagkasar na. Inton malpas ti kasar. Agsublita mo't lang dito eh. Tadito'y mo't ti ayan ti trabaho. Kuwa. Kasanungay nga tan ni Ruben. Saan ka nagpakpakadakan ko na? Mamuan ng tulatan. Awan tong ti maaramidan na no nalpasta na nagkasar. Sige man lang nga. Amom ka di, no sa dino tinapanan ni Margie. Maron nga alda, nga awan tao di balay da. Ha? Saan mo pa nga mo? Kat no iniyawid ni Manong Walter. Ah. Ijay na kano nga ikasar ni Margie. Ay nako. Ilusang kami pa yung nagsinakin ni Margie. Apa nga simurot kin ni Walter. Ay, diyak mo Manong. Ay, awan ang bayan na babaeng. Balang kagtais. Ayan ni Margie. Apa si kalang ti si Mangbay. Ijayan balay nga agyan ti asawa. Dinan kaya ti umay dito eh. Awanan kay tibay trader. Awanan kamat itibay na. Anday ko, ayop ka. Amom akayan at ko ni Margie. Yung apay nga inagaw mo. Rick na ti sakit ti maluko, Ruben. Di kalimaban iti patas iti pustaan ta. Ti ko nam jak mamuan. Iso ani Margie ti nalak abayad ti pananglukom kanyak. Nasaksakit ti singir ti panagibalas ko, Ruben. Kanya ti ko na. Agpakadakan. Un boss. Diyak kaya natin ang makita ti ropa ni Walter. Sakit tinakam ko. Iti panangagaw na iti kayan ayat ko. At ang rason, no apay anaarabin na tigas jay. No siyak tida kayo. Agin na yus kayo kiti na. Saan mo't la ani Margie ti babae dita. Nabayag kayo na nagkadkadwa. Kinumabaleng, diyak kaya't amapukaw ka dito. Kaputa sika ti may sa kadagiti kagagitan at trabador ko. Ano ko? Ano mabalin? Lakaya ti pumano, boss. Awan lang amin ti rupak na isarang ko kin ni Walter. Dumawat kalatan, iti pasensya, barok. Uray na sakit tinagam mo. Adupay ti masapulam ababa idita, nagadaw. Sige, boss. Dumawat ak lang ti pasensya kin ni Walter. Saan mo nga aramiden, ti saan mo akayat nga aramiden damatken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Yung kaditi toothbrush ko, tatang. Apay, sa di naman ang tipapanam Syuneng. Ha? Kasanoan na amuan nyo arumwarak, tatang. Wala. Sa kalag toothbrush bite no adda ti papanam. Isang nga oray saan mo nga ibaga, ang muklatan nga adda ti lakad mo. Ah? Ay? Ha! Observant kayo matlaunay, tatang. Ay nawaw, di ka pa ila mapasagidan anak ko. Iso amasapol, amapilpilit ni Jojo, ta sursurutin na no anya tar aramidam. Nasaysayatan ti kastoy, tatang. Once a week lang ti pa nag-toothbrush. At least, makatipid tayo pa iti toothpaste. Unay ka anak ko. Panagtipid mo ti bagbagam dita. Kasano lang no agawid ti asawa. Siya pa'y malpasin ti kontrata da ija ilay intun sumaruno abulan. Kas na ko nakitayan, tatang. Nasaysayatan ti kastoy. Makatipid tayo pa eh. Ti ibagam kit day, masadot ka laeng. Panagtipid mat alaw-lawatem dita Syuneng. Good morning, Marilani. Ay na wow! Si kamagaya may marisyoning. Anat gatangam ngay. Kaya't ko lang ati makiinistorya ken ka, Mare. May papanitian niya. Agore ka man, Mare. Nan ano tarupam? Kas laki mamatis mat. Sa kagatawa. Naglalaok siguro man ang ti beauty products nga inosar mo, anya, Mare. Ket si kangay met. Sa kalag toothbrush na rumwar ka. Kitwen atap no tipid. Anya kumangay ti bibiyang mo no may papan iti pa nag-toothbrush ko. Unay met daytan. Once a week sa ti pa nag-toothbrush mo. Manula ang mati toothbrush kan toothpaste. No siyaklaan ngamin, saan mat makita dagiti tattao tingipan ko? Si Kangay, may lembang mo nga raw, takim mamatis aropa, Marilanay. Ay nauston. Di ka unay agsasaon ta mga numaulawa. Gapo iti sangaw mo. Sapay nagadayo ti ospital. Anay ko? Kaya si ka lang aruden ti mo na anak huyaw kanya. Si kapay lang ti daganas naman nga kasta. Pungutod ka man. Anay ko di mo ko, iputan mo. Anay, masaksakitanag. Ay, anyat mapaspasamak dito. Lanay, sunay. Ay, di kay makibiyang, no di yung kayat ti may raman, tatadante. Ay, saan kayo kadi ang babaen kadagiti rumablaba sa tataw? Ay, di suning ati pang ibagaan nyo iti dayta. Isutin mo na ngayo kanya. Tiyak mo na nalabdan ti bagi. Ay, nawaw. Anya ti kunam kanyak itay. Ang mga numaulaw ka, gapo iti sangaw ko. Agin sisingpet ka man ako nakon. Kit, si kamati mo na. Ti ko na mitay. Kit kasla kamatis ti rupak. Ay, simple lang. Tinagapan niya kastan. Mas dawak namin iti day tayo suning at tatadante. Imay lang dito tersena, tapnog iskandalo. Siyak pa'y tidakas ita? Amom laning. Saan ka akabilan no amom lang at palantang niwat mo? Ektal na kaya tra. Ay, agawit kan suneng. Kasi kama lani orno sem dagitalakom ana iwara. Ay, apaw. Hadan panunot yaw. Hanggang kastaki din tararamidin yaw. Ay, nawaw. Ay nawaw, apay kasta tilangam anagawid Syuneng anak ko. No saan lang ay may nitatadante dya eh. Napuora na anday dya ang Marilane. Anya ba na iti nagapaan nyo iti kumare? Kung kumpurmi ti lawlaw at anday dya ababae tatang. Ada ayamat maulaw iti sang awlaang. Awan pa'y naulaw akaabay ko. Dahitan ti bagbakin ka Syuneng anak ko. Padasem ti agsarbeng, tapno makitam dagitang ipin mo. May sakayo mat tatang. Di kay makaaw-awat mat. Saan ka di akanayon yung nga ibilin idi ubing kami pa'y asursurwon mi ti agtipid? Ay nawaw,
Amo kasan apod no akayat mo ti agtipid suning anak ko. Ti ibagam ki de, sadot ka, iso ano saan ka arumwar, saan ka mutin nga agtot bras. Agtot bras kan, Jojo apaw. Abay ko ma, kat Sabado mat ika, Lolo. Ay nawaw, Nalipatan yung salamat, Lolo. uray Sabado, agtot bras kalat ka kumaapok. Nembag ka na ata, Monday to Friday, ti panagtutbras ko. Ninarangay, maminsan lang iti makalawas, Lolo. Anya, ang mamabahok, saan anasaya at atuladem ni nanang mo? Anya man ang tibag bagayo di ta ubing tatang. Ay nawaw. Di nangarog kayo tagtutbras. Di mo pilitan, tatang. No di na kayat, di baybayan nyo lata. Sana bale, tawan mo't papanan na. Anya, Mabalin ka di ada kayo pala ang timapan gumatang iti tersena ni Lani, tatang. si kalatan tapno ammom na niya tigatagam anak. Ay, nasakit pala ang tinakam ko kunkwana, tatang. Nasakit pala ang tinakam ko, itinaibaga na itinapalabas. Ang mga kit dinoan niya, ti maaramid ko kunkwana, ijay. Ay nawaw, apay nga main asakitem, ti inbagana. Pudno ma anak ko, tagtutbras ka mga ngamin No kasta nga rod, anusan tayo ti agsida itinateng, tatang. Nating mangan. Ay na di kan agreklamo, Jojo anak ko. Tinapatag at dasidaan tayo. Mudto yung ti maigatan, tas siya akong ti mapan. Nakaluto akong tatang. Kahit, kastamon sunay, Ay nawaw. Anya kumapay nga itatang. sumangpit ka sa awa madamdama. Agdigos kan agtutbras ka kumamot anak. Nalpasan, tatang. Nalpasan, idi kalman. Anya, Maturog ak labiit. Sana balita nakaluto ak matan iti pangrabian tayo. Ringan naktulatan no sumangpet ti asawak, tatang. ay, unay kan anak ko. Ay, apay nga min a big deal ay aday tabanag kada kayo, tatang. Imbis amaragsakan kayo, ta makatipid tayo. Saan mo taagungat kayo pa ikit di? I miss you, Gardo. Hindi ka man unay umasidig kanyak, Suning. Ay, nawaw. Saan ka di akailiw ay alakay? Ha? Umasidig ka man kit di kanyak, Gardo lakay. Taarakupan kan agkan ka akastoy. Ay, kwa, mabit lang. Ne. Apay ka di. Sa bali. Anya ti sa bali lakay. Ay, kwa, awan. Mapudpudutan ak gayam. Ay, ilukat ko nga ron ti tawa alakay. Sanan. Basta isahat sa mo, iti datarlatan ti pagturugak. Anya? Usarat ay may isa nga ulas. Ay na, makapasurunday ta, Gardo. Tas lasan kamot anaragsak anagawi din ti asawam anak ko. Ay nawaw. No amuyo laang tatang. Tiyan niya, Naturog ti asawak iti datar. Kaslamatan saan nakakailiw. ay nawaw, apay ka lang. Mapudpudutan ka no, tatang. Nagsarita kayo ananapat Ang mga nupud-numit ang mapudpudutan anak ko. Amangan kit din at babae na. Wano saan? Ang mga malo, Noan niya, tatang. ang mga no saan na amanusan tisang aw mo anak ko. Kaano pa'y ngamin idinaudi ang nagtutbras ka? No kayat yun ti agkape, da kayo matanti makaammo nga agtimpla. Sanda ka babaunan. Anya launa ti pagpupungtuta maya, bakit? May sakamat, Gardo. Saan kalata ko man anagaw awid no kastamat laang. Ay, nawaw. Amok nga da sa bali a babae ti biyag mo. Agrason ka pa'y laang anapudot uray saan mat. Amo, bakit? Sika lang ti babae ti biyag ko. Pasensya ka na. Intom na minsan, di mo ngamin liplipatan ti agtutbras. Agpapada kayo.
Pati pa nag-toothbrush ko, big deal kada kayo. Di mo ka di amo ang makatipid tayo, gapu kanya. Saan matanda kas ti agtipid? Saan kumakasta? Agasam ta once a week ti panagtoothbrush mo? Jackman, amo kada kayo. Ikanak man iti bawang, tatang. Apay, ano mo ti bawang sunay? Itapal ko kumaitingipin ko. Nagsakit ngamin. Anya, Epektive ka no day chay no nasakit tingipin. mapankakidig padintal Ang mga nukumaro pa data. Manulaang matibawang, tatang. Ay, di ka gararami na nakaw. Kasano no aging piksyon. Sapay kas nalimtig mo tag-gams mo. Ay sus, maikato ka di matlaang, tatang. Ay, nawaw. An-anwam ti bawang, tata? Itapal ka nun ni kumarim asyonay itinasakit ang hipon na. Ay, talaga? Ay, naalain yun aday toy. Isutitid yung kwa na. Ano nga dito? Dental care. Regalo para kan kwa na. Amok laging gaita, kit nasakit pa lang tinakim na kanya. Ang maawatak. Ta nasakit sa ngamin ti panagsasaok kan kwa na. Agyaman ako nila na Awalan yaman na, tata. Ay na, ibagayon tuman ka ni Marisyoning. No nasakit tingipon na, mapanagpa-dental, tanariga ti ma-infeksyon. Nang runa pa'y, no kumkumpormi ti taptapal na. Anya man anday tagardo. Naggapo ka nila ni... Nila ni ama naguyaw. Anya ngay matday ta nga inted na. Isumot ti ko na ni tatang. Dental care mo ti nakasurat iti karton anak kay kargaan na. Oh. Toothbrush? Toothpaste? Anan mo kumadagita? Talaga na puskul ti pa nag-group-group pa day jay alani. Unay kalakid din na bakit. Si kalangarudo, hindi in regal wanda. Si kapay tinaarte. Di baga nakit de, kaya't naklaan nga asaran, iso akastat in regalo na. Man, ano nga min aya, no sagpaminsan laang nga ag-toothbrush da tao. Matay da aya. Concern siguro di tao kun ka bakit. Saan nga min apanagtipid ti kasta nga raramilan. Doon ay may infeksyon tingipan, uno gams mo. Amom syunay anak kao. Si kama lang ti makagapaw no apay nga umad adayaw dagiti tao king ka. Siyak gayam man ti agad just no kastalaang. Ay nawaw. Rumpang laeng si kama ti ayan ti parikaw. Anya nga ro ti aramidag tatang. Ay wanam ti bagim Kanayunem tag toothbrush. Urawan ti papanam ag toothbrush kalata. Ay nawaw. No kasta ti aramida. Sigurado nga walang tagreklamo. Kun tapno isaw ti surutin ni Jojo nga anak yaw. Agbaling ka kuma a role model iti anak yaw. Ipadas mo mangkit ding usaran, tinted ni kumari malani. Epektibo nga tatang. Sigurado din anak ko. No sakti si ka, madlaw ang naggapoy siya abroad ay tayo. Adak ka diti papanam, nanang. Ha? Nagtoothbrush ka manan ngamin. Adak ka diti lakad mo. Ay nawaw. Si kakit di mat Jojo anak mo. Awan tilakad ko. Nagtoothbrush ak laeng tapno saan nga agreklamo dagiti kasangsangok. Nanang, kahit kumatag toothbrush. Ah? Ay kat umay ka ah. Kung nagtubak na rin king ka. Nagmayat gayam tirik na tatang. Kitaan nyo. Epektive tinted ni Marilani kanyak. Mapanak tuman kit di iti ayan na inton madamdama. Way, ikam tumot itinatang ni kumaray. Ariglado tatang. Nay, sa di mo ti papanamba kahit. Mapanak iti ayan ni Marilani lakay. Ay nawaw.
Nagpudaw mo tintingipon mo, bakay? Epektibo mat gayam ti intod ni Marilani kanyak lakay. At dapi mintas ka. Ang paisaw? Win, kunak to mga min. At dapo mintas ka. No, ambong mga aywanan ti bagim. Di nakangawin man akas talakay. Ay na, di kang angawan bakay. Pudno ti bagbagak. Ala, agrubat ka kitin. Mapan ka iti ayan ni Mari Malani. Ambangan no, agtodo man na nito malag. Ay na, wow! Nagmayat mo taisan mo, Mari Shuning. Nausar konti dental care nga in regalom kanyak, Mare. Ket, effective ka di. Kita ang tingipan ko, Mare. Nagpodawan. Ay na, wow! Saanan ay yellow and black? Wala. Mayat mat gayam tirik na no kastoy, Mare. Kawan lang! No, idikit once a week ti pa nag-toothbrush mo, pagbalinin mo 2 times a day. Ay, wanam ati bagim. Tapno san nga agsapol iti sa bali ni Pari Gardo. Ay, wow! Kasta asyuning, ay wanam ti bagim. Di mo sadutan ti ag-toothbrush. No maipapanmat iti panagtipid, saan adakas ti agtipid. Ngam kitaam kuma, ta saan mat ama isakripisyo ti salon at mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.